Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 13 Septanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. In annan en seri vol ki'n arive ozordi granmaten dan distrik Rivyer Anglez, kot bann apartman ki pe ganny lwe. En lanket in konmanse pour determin lakoz en dife ki'n konpletman detri en lakaz trwa lasanm North East Point. Lasanble Nasyonal i vot kont en mosyon pour anil en S.I. oubyen en lenstriman legal ki pe demann Komisyon Eleksyon pour kree en komite pour revwar bann balizaz elektoral. SCAA i konfirmen ki serten laliny aeryen in cancel zot vol Mahé pour sa mwan, me in azoute ki sa pa siprenan dan lendistri lavyasyon. Nou pas lo bann detay. Zabitan distrik Rivyer Anglez in alert lapolis ozordi granmaten apre ki voler ti'n fors zot laantre dan serten bann lakaz lwe. Dapre bann zabitan, sa bann endividi oubyen sa endividi in antre dan plizyer lakaz e pran serten keksoz parey lenz, telefonn, larzan, parmi lezot ankor. In annan en seri vol ki'n arive ozordi granmaten dan distrik Rivyer Anglez, kot bann apartman ki pe ganny lwe. Propriyeter sa landrwa, Msye Jean-Claude Pool, i dir ki son fiy ti alert li bomaten lo sa lensidan ki ti'n arive granmaten. Ler i ti ariv laba, ti'n deza annan prezans lapolis ki ti'n fini konmans zot travay. Bann lokater sa landrwa ti konmans eksplik Msye Pool kwa ki ti'n pase. Kot lakaz nimero 1, i annan en madanm, i dir mwan koumsa, zot in antre kot li, li i ti pe dormi lo son lili ek son pti zanfan. OK? 4 er bomaten, i leve pour li al dan kabinen. Ler pour li al dan kabinen, i glise ater lo en keksoz. I dir prezan, i alim lalimyer, i regarde, sperm en dimoun konmsi ater. OK, i fini, ler i ale prezan, i al dan lakwizin, sa dimoun in manze, i kit son laport ouver, i dir mwan dan 4 er bomaten ki gard i vini, gard ki kriy li son laport i ouver. Savedir i annan keksoz ki zot in bezwen spray ki i pa'n tande, apre tou sa bann deroulman konmsi ki'n arive. Prezan mon desann pli ba, kot nimero 4, sa madanm i dir mwan koumsa, i war, i tann tak avek son louvels. I sote. Ler i sote, i war sa boug in fini tir en lanm louvels. I pe tir dezyenm, kanmenm i war sa madanm alim lalimyer, i pa taye. Sa madanm prezan i servi son lespri, i kriy, "Manman, i annan dimoun pe tir vit." La sa boug i ale, sa boug i kontinyen, savedir in kontinyen, in vin la, in lapes sakenn madanm, in desann la anba, kot en msye ankor ki reste kot mwan, in pran son mobile, in ale avek. Apre i annan ki'n perdi, enn i dir mwan i ti annan 2000 roupi dan sak son madanm, zot in pran. Apre ti annan 100 roupi pour lekol, pour son piti in donn li, zot in pran. Prezan en lot dimoun la, Steve, i dir mwan i ti'n perdi 6000 roupi dan son wallet, zot in pran, li osi in ale avek. Msye Pool i dir ki a plizyer repriz sa bann tel lensidan i arive. Sa endividi ki'n komet sa lofans in menm tir son lenz e kit lo propriyete Msye Pool e pran lenz son bann travayer e al ladan. Prezan, ler sa bann lensidan i arive la, de trwa fwa i arive, mon telefonn lapolis. Mon nonm mon non. OK? Mon piti i nonm son non. Lekel ki telefonnen? Zour lapolis i vini, sa dimoun in fini bouze, in ale. Savedir i bezwen annan en dimoun ki pe dir ek sa bann dimoun, entel in fer en rapor, la nou pe vini, bouze. Ou ganny mwan? Be sa bann dimoun i bezwen, konmsi ou pa kapab toulezour sa boug i lo en bor semen, mon ser. Ou war? E konmsi ou bezwen rod en travay, konmsi travay. Ou war? I annan sa bann lokater i monte pour vin kot mwan la, i mont peron, zot tou sa bann madanm ki met rob, i bezwen met en legging anba zot. Ou ganny mwan? Ou asiz anba, ou pe regard anba sa dimoun. Be konmsi i pa normal. Mon pa sipoze konmsi koumsa, mon bezwen ganny led ek Leta. Ou konpran? Ziska State House mon telefonnen. Ou ganny mwan? Donn mwan lasistans, mon bezwen ed. Be oli led ki vini? Mwan mon pe fer sa, mon repet ankor avek ou, pour mwan ed dimoun. Akoz bokou dimoun, kot minis pe telefonn mwan, si napa lakaz, dimoun i deor. I annan zabitan ki nepli santi zot an sekirite e zot in menm demann propriyeter sa landrwa pour fer bann lazistaz avek burglar's bar pour asire ki okenn endividi pa kapab fors zot larantre. Letan mon ti pe dormi, mon tann en son. Akoz normalman mon pti garson, i annan 1 an, i sot sote aswar. Prezan tou pti keksoz mon pou vini, mon tande, oubyen mon leve. Oubyen se kan mang tonbe, mon pou leve. Be prezan letan mon leve, mon war mon, konmsi mon war divan pe bat dan mon rido. Prezan mon dir be i drol akoz mon fermen, mon pa ouver sa vit, sa lafnet. Prezan letan mon pas la kot lakwizin ankor, mon war pour dir lafnet la i ouver. Mon dir be mon'n fermen sa mon. Prezan mon call mon manman, mon dir li koumsa pour dir be mon lafnet i ouver, mon dir mon pa ouver sa mon. Ou konpran, mwan 6 er i sonnen, mon fermen. Be, oke, i dir mwan alim lalimyer partou. Mon'n alim lalimyer la, dan lasanmben la, sa lalimyer ki la. Mon'n alim lalimyer la deor la, kot sa kamera ki vir la. Mon dir, en dimoun pa pou fatig li, konmsi, ou a pou dir mon'n leve, mon'n sa, mon okouran. E prezan mon reaksyon li, mon dir, be, mon ava, konmsi, mon ava zis al online en pti kou. Kekfwa i krwar pou dir mon pe dormi, be, sa dimoun in tournen. Oke, in tournen. Prezan, mon tann zis en pti, konmsi se en pti son, zis en pti klik. I pa en gro son, be selman ou tann en tapaz, prezan i tann mon retournen. Mon war en boug pe tir mon vit, in fini tir premye, i pe tir dezyenm. E la menm la prezan ki mon call mon manman, mon dir li, be, i annan dimoun la pe antre andan kot mwan. E mon call gard, asistans gard in vini, letan zot in vini pou dir, zot in dir mwan pou dir, be, pa zis ou lakaz ki'n ganny vole. E personn pa ti konnen pou dir zot in ganny vole. Konmsi apre, sa letan mon'n vini, zot in war vit, letan zot pe monte la ater, dan sa 4 er edmi, letan 11 lakaz, menm 11 lakaz. I pa nice koumsa, konman tou si, like, mon zanfan, mon pti fiy, mon pti baba, i pa zoli. Santi ou an sekirite la? Non, fransman dir ou non. Sa bann dimoun ki pe kontinyen fer sa keksoz kot mwan la, mon dir zot, rod en travay, al travay, oke? Les propriyete dimoun trankil. Donn li lape. Si ou le fim drog, ou al aste ou drog, al travay pour ou ganny drog. Ou pa kapab vin rod drog dan lakaz en dimoun. Sa dimoun ki travay pe repoze 5 er bomaten, pe al travay, ou pe vin tous son keksoz. Bann zabitan in osi eksprim zot konsern akoz sa bann tel lensidan pe ariv en pe souvan. E i osi vin avek bann kou adisyonnel ki fer li difisil pour zot, vi ki zot in deza pe lwe lakaz. Pour fer lakaz koumsa. En lakaz in konpletman brile dan vilaz North East Point ozordi bomaten. Lazans Servis Etenny Dife e Sovtaz, SFRSA, in dir dan en kominike ki zot ti ganny enformen lo sa dife 5 er 40 bomaten. Zot ti deplway trwa masin e 10 zofisye sorti kot stasyon anvil. Sa kominike i dir ki ti pran zot 6 minit pour ariv kot sa dife e ti pran zot anviron 10 minit pour met li anba kontrol e 30 minit pour tenny li konpletman. Ti napa personn dan sa lakaz ler dife ti pran. SFRSA ansanm avek lapolis in konmans en lanket pour determin lakoz sa dife. Nou pas lo bann nouvel Lasanble Nasyonal. E ozordi, Lasanble in vot kont en mosyon pour anil SI oubyen en lenstriman legal ki pe demann Komisyon Eleksyon pour kree en komite pour revwar bann balizaz elektoral. Oter mosyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i krwar ki sa komisyon pa pe travay dan en fason enparsyal, napa latransparans e lendepandans vizavi son rol konman en lenstitisyon Leta. Parti mazoriter i dir ki lopozisyon i oule ganny en plas lo sa komisyon, me ki komisyon pa oule ki politisyen i vin enterfer dan zot travay. Chairman Komisyon Eleksyon i li menm ki ansarz sa komite. Alors komite pou raport ek Chairman Komisyon Eleksyon ki pou raport ek son lekor apre lo bann sanzman ki komite in fer. Pour mwan, Mr Speaker, mon war sa en keksoz ki pa akseptab. Rezon pour sa se akoz napa okenn fason pour cross-check oubyen pour verifye si bann desizyon pa'n ganny pran, pa'n ganny pran par Chairman Komisyon Eleksyon pour benefis lezot antite ki mon krwar i annan lenfliyans lo Komisyon Eleksyon ozordi. Les mon klarifye sa en pe pli byen avek en legzanp. Dan en meeting piblik resan, dan distrik Anse Etoile, nou ti soke pour tann Prezidan Larepiblik dir pour dir ki Anse Etoile tre byento pe al vin en dezyenm distrik. Si sa komite pa ankor fini fer son desizyon, i les mwan pour krwar ki sel fason ki Prezidan in kapab ganny son lenformasyon, se ki si Komisyon Eleksyon pe travay an partenarya avek Leta Sesel pour zot fer en delimitasyon boundary ki dan lavantaz parti ki Prezidan Larepiblik i reprezante. En lepok Sesel nou ti annan en election commissioner, konpare avek en election commission ki nou annan ozordi. Zis en sel dimoun ki ti pran desizyon an relasyon avek eleksyon. En sel dimoun ki ti pran desizyon an relasyon avek electoral boundaries. En sel dimoun ki ti annan kontrol lo dekont eleksyon. En sel dimoun ki ti pran desizyon, raport ek son lekor, retourn kot son lekor, ekrir son lekor, koz ek son lekor, raport ek son lekor, e osi fer en rapor ki pa donn avek personn e gard pour son lekor. E parey zot anvi avek sa prosedir boundary, e taler en Onorab lot kote in nonmen, en distrik ki pti, annan 1900. Mon konnen Port Glaud ki pli pti distrik. Zot pou al kase pour fer keksoz vin dan zot lavantaz. Bring it on. E nou konnen nou, pandan lezot distrik osi pou pas parey. Akoz zot pou fer keksoz ki pou dan zot lavantaz, byensir. E se sa ki zot pa anvi parti politik i vin partisip ladan. Enn bann pli gro rezon. Lopozisyon, Mr Speaker, zot pa'n dir nou. Zot annan zis en problenm zot. Zot in demande pour zot ganny en seat lo sa komite. E depi son komansman, Komisyon Eleksyon in dir i pa anvi ki sa komite i ganny hijack par okenn politisyen. Nou, nou parti mazoriter, nou, nou'n ganny eleksyon Lasanble Nasyonal e prezidansyel. Eski piblik Seselwa i tann nou pe konplent nou pa'n ganny en seat lo sa komite? Non, nou pe respekte en lenstitisyon endepandan, fer provizyon par Konstitisyon pei. Me bomaten, apre ki deba lo mosyon ti'n komanse, bann manm parti US ti kit lasal. Sa apre ki'n annan en dezakor lo ki order pou servi pour Lasanble al dan staz komite pour ekout prezantasyon Komisyon Elektoral lo S.I. 45. Order 84. Me ou pa kapab, i pa kapab pas sa order. Order. Honourable Pillay, order. Order 84. Resolution of the Assembly to a committee. Whenever, in any matter other than matters considered in the procedure of the bill or financial procedure, a member desires that the matter be considered in a committee of the whole Assembly, the member may move without notice that the Assembly shall immediately or at a future meeting resolve itself into a committee of the whole Assembly. Order. Onorab, se sa order ki ou bezwen servi. OK, Mr Speaker, Mr Speaker, nou ava move anba Order 84(2). Order. Mr Speaker, nou ava move anba Order 84, akoz nou ti pe panse ki, vi ki napa notice, alor nou ti pe fer li anba sa lot order, me nou ava fer li anba Order 84. Trwa manm ti'n konmans koze lo sa deba, enkli oter mosyon. Me dan milye deba, en manm LDS ti met en mosyon pour ranvoy deba pour permet Komisyon Eleksyon vin dan Lasanble pour eksplik rezondet sa S.I. 45. E la, in annan plizyer largiman pour e kont, me mosyon in aprouve, malgre lobzeksyon bann manm US, kot sa sitiyasyon in kontinyen ziska ki manm US in kit lasal. Komisyon Eleksyon in vin fer zot prezantasyon zis dan prezans manm LDS. Lademokrasi i pa en sistenm parfe, me i le meyer ki limanite in kree pour organiz en nasyon e son sitwayen. Sa deklarasyon ki dan mesaz Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, lo lapar li menm e Lasanble, alokazyon Lazournen Enternasyonal Lademokrasi ki tonm sa Vandredi. I dir ki i pe eksprim omaz e langazman Lasanble Nasyonal Sesel pour sa prensip ki alabaz sa lenstitisyon e osi sistenm gouvernman Sesel. Gouvernman lepep, si pa par lepep li menm, me omwen par bann reprezantan ki in swazir. E kot desizyon e aksyon sa bann reprezantan i reste anba sirveyans e zizman bann ki zot reprezante. Avek en rezim lalwa, gouvernman reprezantatif, en lapres lib, lademokrasi i nou pli bon mwayen pour asir drwa legal, drwa egal, laliberte, lazistis e loportinite. Nou pei in ganny rekonnet konman dan premye laliny lo nou kontinan pour swiv lareg e prensip e pratik demokrasi. Sa i fer nou fyer. Nou Lasanble in adopte moto Serving a Modern Democracy e i mon privilez ozordi pour demande ki nou onor sa deklarasyon e langazman. Mon rann omaz tou Manm Lasanble prezan e bann ki'n servi dan lepase, ki'n swazir pour servi nou demokrasi, akote tou bann lezot sitwayen ki servi dan nou bann lenstitisyon gouvernans. Ki nou tou nou ava annan kouraz dan nou travay, avek lespwar ki i pou anmenn lakonplisman dan servi en lakoz nob e ki ansanm nou kapab batir en pei avek boner pour tou nou pep. Lasanble pour travay ki zot pe fer pour anmenn en langazman pour deservi sa lakoz demokratik, sa atraver zwenn avek group sitwayen pour eksplik zot ki mannyer Lasanble i travay e ki mannyer i antre dan en sistenm gouvernman demokratik pour pei. E ladan mon le note spesyalman komite IAC ki'n zwenn avek en group zenn resaman pour en kozri lo sa size, e osi komite Government Assurance, COGA, ki'n zwenn avek en group teachers, PSCE, pour eksplik travay Lasanble e travay sa komite li menm dan sirveyans travay gouvernman. Sa kalite travay, mon krwar, i anmenn bokou pour anmenn lademokrasi e zwenn lepep dan servis lademokrasi. Ankor enn fwa, mersi bokou e fotespere zot a fer en bonn kontinyasyon. Prezidan parti United Seychelles, Patrick Herminie, li in dir ki i annan nesesite pour prezerv nou zenn demokrasi ki'n grandi e pas atraver diferan faz pour ariv dan en miltiparti. Dan en kominike, Msye Herminie in fer resorti ki dan sa lanvironnman ki pe kontinyelman sanze, nou devret pe asire ki nou demokrasi pa zis egziste, me ki progrese e i kapab agrandi pour pli byen protez dinyite e drwa sak sitwayen. E Msye Herminie in dir ki nou devret zwenn ansanm pour maksimiz bann loportinite pour ki sa zenn zenerasyon a osi partisipe e kontribye dan bann desizyon polisi nasyonal. In osi koz lo nesesite donn sa zenn zenerasyon bann sipor e ankouraz zot devlopman personnel san regard zot afilyasyon relizye e politik, par egzanp. Msye Herminie in termin son mesaz an dizan ki nou devret kontinyen promouvwar lademokrasi dan tou laspe nou devlopman san fer okenn faver oubyen malis, e demann pep Seselwa pour respe e gard lenportans nou lademokrasi parey in grave dan nou Konstitisyon. Minister Ledikasyon in koz lo son bann stratezi pour lev nivo rezilta skoler dan bann lekol Leta. Minis Justin Valentin ti fer sa lanons dan Lasanble Nasyonal an repons en kestyon sorti kot MNA Grand Anse Mahé. Kestyon i demann minis pour eksplik bann stratezi pour elev nivo skoler. An repons, sete Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Merna Hulantin, ki ti donn Lasanble en kontrandi lo bann demars ki pe fer pour adres sa sitiasyon. Parmi lezot, Madanm Hulantin ti koz lo travay ki pe fer pour ranforsi bann striktir pedagozik, sipor lekol pour sa ki zot apel action research, e lezot pwen ankor ki Madanm Hulantin in mansyonnen dan lepase. Pli tar, Minis Valentin ti donn plis presizyon lo plan minister. I ti dir ki aprezan, rezilta skoler pa pou senpleman lo bann rezilta akademik, i pou enkli lezot aktivite ki deroule kot lekol, rezilta ki minis i dir pa ganny latansyon ki i merite. Konnen i annan bokou keksoz pe arive kot lekol, e sirtou i annan bokou bann size ki bann ansenyan pe fer, malerezman sa bann size i pa ganny enkli dan bann legzamen. I pa ganny evalye dan bann legzamen, donk mon nepli krwar ki nou kapab kontinyen pa koz lo la. Fodre nou koz lo la. Donk, i annan osi bann rezilta ki pe sorti tre byen. Bann ansenyan ki zot legzamen pa pe neseserman ganny evalye, ouswa i aparet dan en tes nasyonal ou enternasyonal, zot pe fer bann travay ekselan kot lekol avek bann zanfan. E ou war bann zanfan osi dan bann lezot laspe. Akoz letan nou get en lekol, nou pa bezwen, nou pou nepli kapab prezan get zis son nivo akademik. Nou bezwen get osi bann lezot laspe lo sa lekol. E par egzanp, nou war bann lekol ki pe shine dan bann aktivite rekreasyonnel, sportif, sa osi nou bezwen koz lo la. E i donn osi bann zanfan en sans konpran pour dir zot performans pe ganny osi aklamen, pe ganny vwar par bann lafoul an zeneral. Si nou pe get performans, rezilta skoler, dizon, dan Leta, dan lekol Leta, ou pou war par egzanp, dan dernyen Zwe de Zil, sa kantite zanfan dan lekol Leta, etidyan lekol Leta, ki'n partisip dan sa gran manifestasyon. Pour mwan sa, i osi montre en lafors bann rezilta skoler, bann keksoz ki pe arive dan sistenm ledikasyon. De lot kote, en proze mazer ki Minis Valentin in mansyonnen, i revizyon dan progranm letid oubyen curriculum, i pou o sant prosen leta transformasyon ledikasyon. Pour fer sa, zot pe servi sa ki zot apel working groups. Nou pe servi model working groups. Bann diferan working groups in fini ganny formen pour sak sa bann size. E rol sak sa bann working group, se byensir pour al gete ki pe pase dan bann diferan size e ki mannyer sa bann size i kapab ganny renouvle pour reponn bezwen sa syek ki nou pe viv ladan. Sa group etidyan, i en group etidyan ki totalman diferan an term zot bezwen, an term zot karakteristik, avek sa curriculum ki en bon pe zot pe ganny ekspoze avek. Donk, revizyon curriculum i santral dan sa devlopman, sa transformasyon ledikasyon ki nou pe fer. Sa bann group i osi enkli serten dimoun ki nepli dan sistenm ledikasyon, me ki pe donn zot servis. I annan 15 group ki'n deza konmanse pour fer sa travay pour redinamiz progranm letid oubyen curriculum. SCAA in konfirmen ki serten laliny aeryen in cancel zot vol pour vin Sesel pour sa mwan, me Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, in dekrir sa sitiasyon konman pa siprenan dan lendistri lavyasyon. Antretan, SCAA in rikord en logmantasyon dan lakantite touris ki'n debark lo erport enternasyonal Pointe Larue pour sa peryod letan konpare avek menm peryod an 2019, ki ti meyer lannen an term larive touris. Tandis ki Departman Tourizm, li, in prevwar en sanzman pozitiv dan lakantite touris ki ekspekte vin Sesel dan bann mwan ki pe vini, sa avek larive bann nouvo laliny aeryen apartir mwan prosen. Ziska Out, Emirates ti pe fer vol Sesel toulezour, me apartir sa mwan, sa in redwir. Menm parey pour Kenya Airways ek Ethiopian Airlines, ki zot osi zot in koup lakantite vol ki zot fer Sesel tou resaman. Dan en kominike atraver email, Emirates i dir ki in aziste son bann vol ki vin Sesel, ki fer ki aprezan i pe fer senk vol par semenn ant Mahé ek Dubai, olye ki fer vol regilye ki ti de fwa par zour. Emirates i dir ki sa i en pratik normal pour sa lendistri e sa laranzman i reste ziska le 5 Oktob sa lannen, kot i pou apre retourn avek en total 12 vol par semenn. Dan en konferans lapres sa semenn, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i dir ki pour laliny aeryen cancel vol, i pa en levennman nouvo, me i arive diran lannen, depandan lo sezon ki touris i vin Sesel. Nou, nou en destinasyon touristik, nou. So, touris i vwayaze ler i ganny vakans, sirtou bann plis an fanmir, zot vwayaz plis dan letan vakans. E tandis ki annan bann airport ki zot annan en gran poursantaz bann business travelers. So, business travelers pa swazir letan, zot throughout the year. E ou pou al Singapore, par egzanp, e menm ant Dubai avek Langleter, i en sekter ki dominen par bokou bann business travelers. So, bann flight i reste parey, me tandis ki bann lezot connecting, e sirtou Sesel, Maldiv, nou ganny afekte nou, akoz nou rely bokou lo bann holiday travelers. E pour nou, sa i normal. Okontrer, mon ti pou sirprann si zot pa ti cancel. Dan lot kote, Msye Albert i fer remarke ki annan en logmantasyon dan bann vol frete e serten laliny aeryen parey Aeroflot, li, in azout nouvo vol par semenn. Dapre Msye Albert, sa i en siny pozitiv pour marse Larisi. Pour vwar, me lakantite bann vol ki pe ganny retire, eski i konparab avek ki mannyer keksoz ti ete avan, ouswa i bokou plis ki kantite vol ki'n deza ganny retire? I annan en pti pe an plis. I annan en pti pe an plis, me osi enportan pour note, pour dir lavyasyon, lemonn lavyasyon i ankor pe rekipere apre sa pandemik 2019. I osi annan nouvel pozitiv sorti kot Departman Tourizm, kot Sekreter Prensipal Sherine Francis i prevwar larive plis touris mwan prosen, avek vol ki vin Sesel selman pour serten sezon. Nou ekspekte bann mwan ki vini, sirtou Oktob, zot pou war ki the market will pick up. Nou annan Condor, Edelweiss ki pou pe retournen both in October, avek Turkish Airlines osi tou. E Condor avek Edelweiss, zot in fini konmans ouver flight for sales. Nou prediksyon se ki come October, nou pou war en gran amelyorasyon dan performans larive tourizm. Deklarasyon SCAA ek Departman Tourizm i vin swivan konsern serten biznes in eksprimen par rapor avek en bes dan zot biznes ki serten pe afilye avek rediksyon dan larive tourizm. Sepandan, dapre statistik SCAA, lakantite touris ki'n ariv Sesel ziska prezan i 92% total touris ki ti vin Sesel an 2019 an antye, lannen kot Sesel ti rikord pli gran kantite viziter dan bann dernyen lannen avan larive pandemik COVID-19. En group fi ek madanm i ekspekte vin anbasader teknolozi a lavenir. Sa group pe ogmant zot konesans lo danze e benefis teknolozi internet. Sa atraver en latelye 4 zour ki'n konmanse Mardi e pou terminen Vandredi. Se Departman Lafanmir an kolaborasyon avek Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik ki'n organiz sa latelye. En group fi ek madanm pe aprann plis lo danze e benefis teknolozi e internet. Parmi size prensipal se ki fason zot kapab servi teknolozi e internet pour benefisye zot e zot bann biznes. Dapre Departman Lafanmir, zot in organiz sa latelye akoz zot krwar ki madanm ek fi i annan en mankman konesans lo teknolozi e internet. Bann fi avek bann madanm, zot pa tro ofe avek teknolozi. Kantmenm i la a nou laporte e lafason ki nou pe servi i diferan. I annan serten dimoun i fer li pour zot biznes, pour zot travay, me selman i annan serten dimoun i zis servi li pour social media. Be la nou pe montre zot ki lenportans sa i annan. Si zot anvi servi li pour zot ledikasyon, oubyen si zot anvi servi li pour kapab promouvwar zot biznes. Parey ki mannyer zot kapab fer marketing online, ki mannyer petet en pti pe ki bann lezot servis ki la, ki zot kapab servi parey online banking, bann keksoz koumsa. Ki zot pa pe tro ofe avek, akoz i annan serten dimoun zot prefere al dan labank, me selman i annan tou sa bann sistenm online ki a zot laporte, ki zot pa bezwen deplase, ki zot kapab servi pour benefisye zot an zeneral. Sa latelye in fer an kolaborasyon avek Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik ki'n swazir sa bann size. So we'll be covering a number of themes that we've identified as having the highest impact in terms of engaging women and girls and bringing them into the digital economy, the information economy, but also allowing them to connect to regional and global markets. But of course, in order to do that, in order to be online, to use digital services, digital tools, there is a safety element and a security element. Often we find that women are discouraged to use online services because of various anxieties, fears, barriers. So we'll also be walking them through the online safety aspects of how to navigate digital spaces and how to navigate online spaces. People really want to be involved. Some of them have no background in technology at all, and that's perfectly okay. You know, we're taking them through a journey, introducing them to these tools, and then empowering them with the skills to be able to, for example, create content themselves, and, you know, go out there and really embrace the digital aspects of marketing, for example. Departman Lafanmir in swazir partisipan sorti dan diferan departman e sekter gouvernman ki annan pour fer avek teknolozi e osi bann etidyan. Nou'n fer sir ki nou ganny en diferan range of partisipan. Par egzanp, nou annan gouvernman lokal, nou annan Planning Authority, Minister Ledikasyon, bann etidyan, SNYC, bann diferan biznes osi, bann antreprener, ki dan en fason ki ler nou ava fini sa workshop, nou ava annan en bon group madanm ki'n ganny empowered e nou anvi kree en network osi, kot nou ava ganny sa bann dimoun pour advocate pour sa size online, akoz nou pe vwar pour dir nou pe ganny bokou lenformasyon enteresan ki pou ed nou apre pour nou al edik nou pep lo kwa online, ki bann problenm ki nou kapab gannyen, ki son bann benefis, e konman en pti pei osi petet sezi loportinite pour nou servi sa bann online platform byen pour nou benefis. Pandan sa 4 zour, sa group pou osi aprann plis lo fo lenformasyon, labi ki arive lo internet, ki fason pour kree en sit web e fer ladvertisman lo internet, e osi lentelizans artifisyel. Lenstiti pour Lar e Design, SIAD, in ofisyelman lans son komite alumni pour bann ansyen etidyan sa lekol. SIAD in osi lans son sit web pandan en cocktail kot Maison Marengo Au Cap resaman. Sete sa lenstiti avek son board ki'n vin avek sa lide, sa avek bi demontre talan bann ansyen etidyan sa lekol. Pent, arkitek, designer, bann artis tattoo, tou sa ki'n pas kot Lenstiti pour Lar e Design i aprezan kapab benefisye avek en nouvo komite SIAD alumni ki zisteman pour bann ansyen etidyan sa lekol. Pour sa alumni committee li menm, nou pe met an valer, nou pe donn valer nou bann past students, sa ki nou apel bann alumni. Akoz nou krwar ki menm si zot nepli la dan lenstitisyon, zot pe kontribye en kantite dan devlopman pei, kot i konsern lendistri kreativ, plizoumwen. E zot la, zot annan en kantite keksoz, en kantite soutyen ki zot kapab donn nou konman en lenstitisyon. Zot kapab ed nou avek nou bann etidyan. E se sa ki nou santi pour dir i enportan ki nou fer sa komite, nou kree sa komite. Sa komite se pour anmenn zot, pour fer zot retournen, pour anmenn zot ansanm. Akoz i annan en kantite zot ki montre sa lentere atraver bann konversasyon ki nou annan avek zot a plizyer repriz, oubyen bann komanter ki zot fer, ki zot pe montre pour dir zot anvi partisip dan lavi lenstitisyon. Bann ansyen etidyan sa lekol i panse ki sa i en bon linisyativ. Parey mon pou get mwan, depi ler mon'n fini lekol la, depi 86, 1986, ozordi nou 2023, OK, i zanmen tro tar, me selman ler ou gete, i en ta letan konmsi. E lenstitisyon, i pa lenstitisyon fizik, sa landrwa kot lekol Art and Design i ete, me selman i enstitisyon, i en koneksyon tou sa bann etidyan ki'n lekol dan sa landrwa. Alum Art and Design i en moman pour nou selebre tou sa bann ansenyan artis, oubyen artis ki viv konmela, oubyen menm artis ki pe ansenyan. E sa i en moman pour nou kapab zwenn zot. Me bon, 33 an mon'n teach. Bokou manrmay ki mon pa'n mazinen pour dir mon pou bat avek, mon'n bat avek. Mon'n pas dan sa lekol, e anmenmtan mon'n ansenyan ladan. E ozordi mon war tou sa bann artis. Ozordi Minis Ledikasyon in dir nou pour dir i pou met lar dan premye fon, en? Premye. Mon dakor ek sa, mwan. Eski nou'n pare pour nou fer sa? Wi, nou'n pare. Si Minister Ledikasyon i pare pour fer sa, bann artis, parey ozordi nou'n zwenn, nou pare pour nou fer sa. Pandan sa rankont, SIAD in osi ofisyelman lans zot sit web. Chairman Board SIAD, Martin Kennedy, i dir ki si ti napa artis, preski nanryen pa ti pou kapab arive e i vreman satisfe avek sa sit web. It gets us out there on a global level. It means that anyone can access the important work that we do, and it gives greater prestige and status to the creative industries in Seychelles. The clothes you're wearing were designed by somebody. The jewellery, the wristwatch, the house you live in, the haircut you have, the spectacles on your face, not to mention any art that you might have in your house. And more than that, art and design enables us to make more sense of our lives and the lives of others in an increasingly complicated and alienating world. Prezidan Ramkalawan pe al asiste some G17 e Lasin ki pou ganny fer Havana, Kiba. Sa some pou fer le 16 e 17 Septanm avek tenm Current Development Challenges, the Role of Science, Technology and Innovation. Apre son vizit Kiba, Prezidan Ramkalawan pou zwenn avek lezot dirizan mondyal New York pour 78yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Prezidan pou akonpannyen par First Lady Linda Ramkalawan e Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Raligon, e zot pou pli tar zwenn Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, e Anbasader Sesel pour Lanmerik, ki osi reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Ian Madeleine, pour sa some zeneral, sesyon zeneral Nasyon Ini. Pandan labsans Prezidan, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz son responsabilite. Lapolis ansanm avek Bord Lanket Lamarin in konmans en lanket detaye dan en lensidan ki'n arive lo lanmer. Sa i kot en zonm 70 an, Julien Laure, ki sorti Bel Air, in ganny raporte perdi anmer. Dapre en kominike lapolis, Julien ti patron lo en bato lapes ki ti'n kit Mahé le 5 Septanm ver 11h30 pour al lapes dan nordwes Mahé. Se te le 11 Septanm ki propriyeter sa bato ki ti alert lapolis ki son bato ki ti'n al lapes ti an detres. Deswit, gard lakot Sesel avek zofisye lapolis lamarin ti mobilize pour reponn lapel. Sa bato i ekspekte retourn Mahé ozordi, le 13 Septanm. E se la osi ki nou pe al termin bilten, me zis avan kite, en pti koreksyon, kot mon dir ki Prezidan Ramkalawan pe al asiste some G17, me i pa G17, i plito some G77 e Lasin, e sa pou fer Havana, Kiba. E se la osi ki mon pou dir ou mersi pour swiv bilten e bonswar.